Komunidade aldeia Baía Leste husu BTLP atu taka kanu kanalizasaun bee moos ne'ebé kuak iha estrada laran. Komunidade suku Comoro aldeia Baía Leste hato'o ezijénsia ne'e tanba kanu kanalizasaun bee moos ne'ebé kuak iha rai okos ne'e halo estrada nakfilak ba tahu no nakonu ho bee, no prejudika komunidade atu asesu bee moos ho di'ak. Antes ne'e, jestór tékniku BTLP hateten, ekipa tékniku BTLP sei buka tuir hodi hadi'a kanu kanalizasaun bee ne'ebé mak kuak iha kapitál Dili, nune'e bele distribui bee moos ba komunidade ho di'ak. Ne'ebé sira hakarak atu mai haree be taka karik, mai pelumenus taka labele taka, taka liu maibé tenke loke bee ba ami para ami-nia komunidade tuur iha ne'e mós ami mós hakarak presiza uza bee. Ne'ebé maluk sira ne'ebé maka hanesan husik de'it bee, maluk sira ne'ebé maka la hetan bee ne'e bele taka para ba maluk sira mós hotu-hotu hetan bee. Bee mak hanesan ne'e hela de'it mas ema la mai ida. Sira ita dehan atu mai be haree de'it bee ne'ebé atu taka netik para dehan loke balu husik balu ami komunidade iha ne'e nian, balu loke ba be maluk sira mós la iha, sira la mai la haree ida, la taka ne'e bee ne'e ida. Bee mak husik de'it hanesan ne'e tun ba to'o kraik ne'ebá, sira loke de'it bee ne'e hanesan ne'e la taka. Komunidade área Baía Leste mós husu BTLP atu taka lalais kanu kanalizasaun bee ne'ebé kuak iha área referida, nune'e labele fó impaktu ba movimentu públiku. Ami husu mak hanesan na'i-ulun sira husi bee nian ne'e hodi bele mai kontrola bee ne'e para loke bee ne'e balu ba mai ami, balu ba komunidade balu ne'ebé la hetan bee ne'e, ne'e bele hetan, hotu-hotu hetan bee ne'e. Tanba bee ne'e estraga de'it, ema loke ba, ema bee ne'e sai hanesan ne'e ita ema maka loke. Kuandu kanu ne'ebé maka kuandu kuak ona ita tenke ke'e para hadi'a fila fali bee ne'e, bee labele estraga. Mas agora sira hakarak estraga hotu de'it hanesan ne'e kan, ita na'i-ulun sira hodi mai haree para. Ema atu halo estrada ne'e, ita komunidade mós atu liu, boot sira mós liu. Mas agora sira lakohi be taka bee para estraga de'it be estrada ne'e ne'e. Ne'e mak importante ba ida-ne'e de'it. Ne'ebé, saida karik boot sira bele mai haree. Komunidade iha kapitál Dili balun kontinua halerik ba bee moos, tanba kanu kanalizasaun bee ne'ebé mak kuak, to'o agora parte BTLP seidauk hadi'a. Komunidade mós husu ba empreza públiku bee Timor-Leste atu kontinua buka tuir hodi hadi'a kanu kanalizasaun bee moos ne'ebé kuak iha kapitál Dili, nune'e komunidade labele halerik beibeik ba bee moos. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.